Teisovi we, Jisu Khrista u pete rhasowaketau za nu, mu u Lire Baptist Thenuko Krotho za nu, kenei se tsiedo kerüsuo mhathochie hauha meho mu medzi votuo kebako pete kelushüya. Thie rüzuo zha 13, tsie puotei keba 10 keta la, khise kerüsuo kehou mhathochieko phrü kezashü di uko kehou sede voketa sütatuo. Lire Baptist Church Kohima Thenuko Keseko kesekeshü, Miali Kikru kerüsuo mhathochie, 13/9/2020, 10 AM. Uthuo u kinu. Krüta Keholeshüle Kueho, sede kecha mechü, sede tsali, dieliekevi khu 101, kese kerüsuo kroko bu tashütuo. Ketholeshü kephrü Kezholenu Sothu, Johan 14:1 nunu 7. Kehou la kecha Rokovisienuo Zhotso, Deaconess. Zapu tsali Kelasienuo Zephrü mu zeko. Diekepu Atho Sothu. Thekha tsali, dieliekevi khu 248 hau rei kese mu kerüsuo kroko bu talakecü süsü chüshütuo. Thekha nu mechü kecha süsü chülie di uko kehou thela shütuo. Siro, mhangu mu kecha hauha uko tsieki medzi phir kezhü kemhie di, niethuo nieki nunu kikru nunu mu mialiu hauha kese shütacie kecü süsü rei se di nu kepesi kecü süsü chüshüya. Siro, keze di nu, uko tsie kehou hauha sede voketa mhodzü, pete mechü kecha tei süsü selie di, ketse mu kerüsuo kroko bu khor di, sede tsali süsü tashükecü süsü chütuo. Derei kepu keba kemhie di, mechü kecha tei süsü se phrelietuo me. Pesotho ki keba kekhrietho a Puo, n pezielie, no tsiedo puotei kevi puo khala pie nu, hieko lireko tsüshü di, a Niepuu hieko bu hieko nei kele rübei monyü, thie a Niepuu no puotei kevi hauha khapie, kepelemia kidepuo a Niepuu n zapu chü mu, Niepuu u nei di nu a Niepuu n rüsuo rüsuotuo di, a Niepuu puotei hakemhie kecü puo nu zo shierei, u ketie kinunu, Niepuu mhathochie hakoha merü kelho chü di nu, a Niepuu n rüsuo rüsuo ba shi, no tsiedo zo shierei, japie nu hieko mia puo kecü süsü tsükeshü la n pezie, keze di mhatho hauha nu, Niepuu therie nu vo thela ketso, süsü se n medo tuo nu, Niepuu n zapu chü voliecie di, hieko mia puo puo kecü hieko khapie n tsüshü, hie mhathochieko khapie n tsüshü di, Jisu za nu chaya we. Amen. Tsietuo nu ro uko keze di nu, u Lire Baptist nu thenuko kesepfüko bu nu ketse kerüsuo kro süko ha bu khor di nu, uko sede tsali süsü tashütuo. Uko keze di kelilie kenyü liro, dieliekevi khu 101 süsü kelituo. Ngulieta ro pete sie thalie di uko keze kelituo me. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei pie se kepelemia peteko kelushüya we. Tsiedo uko keze di ketho die phrüketuo ro, Johan thuthe 14 khusokhu 1 nunu 7. Johan 14:1 nunu 7, puo mho gei cayieu, Puou ki kevo chau sü Jisu zo. Nieko nu kemezhie tasuo, Ukepenuopfü pele balie, a pele rei balie, a Puou kinu themia ba ba phi, si mo kecü sie we, a nieko ki pushüwata zotuo we, siro a vo nieko ba kesetuo bata cü la. Siro a vo di nieko ba keselieta ro, a la vor di nieko ze a ki votatuo, sidi nie bu rei a keba ra balietuo. Siro nieko a voketuo chau si ba sita. Sitse Thoma sie puo ki, Niepuu, no kirapuo votieya shi, hie si mo, hie kikemhie di cha süu silieta sita. Jisu sie puo ki, A chau, kethou, mu kerheirou zo, a geinu zo kemo sie miapuorei Puou ki vorlieya mo. Nieko a si liro, a Puou rei si zotuo. Nieko tsiewe puo siliete, mu puo ngu rei wate si. Nieko pezie. Uko cie keze di Niepuu ki kekhro chalietuo. Mha pete pethe pelhoukeshü, rükhie rügo kela ze tuoyakezha, kekhrie n chükepfü a Kepenuopfü, a Puo a Jihova, n pezie we, n za tshe we, n za bu zapuzayie thetshe therhu kepfü chüliecie. A Niepuu, no hieko khriekecü la, hieko bu nu n pelelie, n rüsuo mu Niepuu n za tshe vorkezhüko la rei, kidepuorei n pezie shi. A Niepuu Jisu, n ketsi kevi hako ha la nu, hie mehie tie pie se n tshe kekralie lho. Kepenuopfü thie teisozhau hauha zo shierei, hieko bu nu vi mu sorho ba di, kerüli teisozha puorei ze kese lalie. Niepuu a Jihova cie, hie kehoue keze kenu rhe di, n ki Niepuu n thezie mu n rüsuo latuo di nu, Niepuu peteko rei u dodzü vükebako la rei n pezie. Tsie teiu nu Niepuu Jisu hieko vo di, keze kro di chü di n rüsuolie mokecü tei puorei ze kese bate. Sizo shierei no hieko khriekecü la, mhanya mharako zo shierei kemeduonya hako zo shierei, chü pevi seshü di hieko bu hie kitiekinu nu zo shierei, huonuo ngu di kepfhenyü mu, n ketho kerhei dieko rei, Niepuu rünyü di hieko va chü lalieyakezha, ruopfü ca va hako ha ngu lalieyakezhako la rei hie kethezie khapie n tsüshü we. No thie japie se hie nuonuo mha mezakeshü hako peteko rei tsüshücie. Siro thie hieko kehou hau zo shierei, hie thenupfümia krotho-u zo shierei khrie ngumezhie di, hieko bu theja tei puorei se laliekezhü hako ha la nu, Niepuu hie n kethezie süsü rei pushü we. Siro tsie hieko mhathochieko huo chüliete, chü la voketuo peteko nu zo shie no khroshükelieu chülie. Japie hieko kepethau hieko pastor zo shie tsüshü. Puo thie hieko ruopfü ca va la nu, puo kese dodzü vü di vorkeba hanu ha, no puo chü pekuoshü puo khruohishüliecie. Hieko bu nu rünyülie di, liepie hieko vie chülie di, hie kitiekinu n rüsuokeba hanu ha zo shierei, hieko khapesü pie n tsüshülieketuo la, Niepuu no hieko khruohishükelieu chülie mu, japie puo tsüshükelieu chüliecie. Kepenuopfü siro tsie hie kehou tsüphrü peteko la nu rei Niepuu n ki hie mezhie meloya we. Tsie tei hanu ha Niepuu Jisu kikru Niepuu hieko huonuo va rükra tsolie mo di ba. Sizo shierei no hie mha peteko rei kesi kengu Kepenuopfü. Sikecü la hie kehou tsüphrü donu huomia chü mu nyü rei ba mo kishi, Niepuu no japie süko tsüshü di, chü keshürhokeshü theja rei pie süko tsüshükelieu chüliecie. Kikru hanu u pie mesi, u nou kemezhie, u nou tsopfhü di ba mo kishi. Jisu, no süko hanu zo shierei chü kerüshü mu, u pie rei chü kemezashükelieu chüliecie. Kepenuopfü tsopfhü mezhie kekreikrei we, no süko pete sikecü la, n bu cie bavü donu khroshünu di chaya we. Siro hie kehou thie kerüli teisozha hanu ha, Kikru kekra rei u kikru ze di n theja teiko rei pevokelie süsü rei chü ba. Derei huomia Niepuu süko sürei le ketsolie mo di, keva vovü di n rüsuokelie tei rei si mo di tuoya mo ki shi. No thie ngumezhiethor di hie kecha rünyü di hie kecha kela se vo di, süko ha rei petsoshücie di u bu nu zo shierei thie, no u kekhrie süko sü rükra di, rei n ki la vorlie di, mialiu shie kikru shierei bu keze di, n kerüsuo tei hako ha pevo lakelie süsü chüliecie. Kepenuopfü Jihova, kevi kekuo puorei mo kecü la cie, hieko kerüsuo mhatho hako peteko n bu lielie, mu a tso mu sü mo zo shierei dieca puo kenie pukeshü süko sü n bu, a kecha rünyü mu a kecha kela pie se, hieko mia puo puo kecü tsü phreshücie di Jisu Khrista za nu a Puo Jihova n ki a mezhie meloshüwe. Amen. Kediu Jisu za nu, kenei mu kelhou keshü se, kepelemiako pete petsoshüyawe. Thie uko keze di kepushü kenyü cayieu liro, kinu vota zie. Mia puoe rüve rüvü chütuo di, puo kinu vota zhü liro, puo dzüzie mu puo nei tuoya. Sükemhie di kepelemia rei puotei doyo puo la kijü hanu rüvemia chü di vor. Pecha mo di u ki ketho nu votatuo. Mu süu phiha metsi u kiu penuo miemie zhü zo. Rüve rüvü chütuo di u kinu votakezhü lepie u nei mu u nou mvütuoyakezha tuoi. Kepele rüve nu u ki ketho nu votatuo kezhü, penuo miemie zhükecü, mu u kinu vota zhükecü zasiko ngu kra miemie kezhü hakoha sikeshü ki, kinu vota zie isi di no n nou menelieya mo mo ga? Mo no kinu vota zhükecü, ki penuota zhükecü, süu si di n nou kehou keruo chütaya ga? Jisue puo se tieki dieca kekreikreikecü pie puoe pethakelieko ki pushü. A tuota morosuote, a ngumvümia dzie nunu kemezhie shü morosuo. Nieko pete a khawa di tatatuo. Nieko donu mia puo a sewatuo. Pitor, no va se a za phramütatuo, isi di die hakoha pie pethakelieko ki pushü. Pethakeliekoe hakoha sikeshü teiki, uko nu kehou keruo chüta. Chü puo kitsa tei leshükecü, u nu kehou keruo chütaliekevi süu ketho khrü zo. Derei Ruopfü dze tsatie lekeshü ki, kelakelie tei penuo tei pfü baketa, teigei kedi u ki ketho nu votaketuo tei penuo tei pfü baketa, süu rei lelakelie puo we. Süla ukoe uko neikelieu monyü, uko nu kehou keruo chüketa la, Jisue uko nu thupeluo di, Johan thuthe 14, khuso 1 nunu 3 nu, nieko nu kemezhietasuo, nieko Ukepenuopfü pele balie, a pele rei balie, a puo kinu themia ba, ba phi. Simo kecü sie we, a nieko ki pushüwata zotuo we, kekreilamonyü a vo di nieko ba kese tuo batakecü la. Siro a vo di nieko ba keselieta liro, a la vor di nieko ze a ki votatuo. Sidi nieko bu a keba ra balietuo. Jisue tuota di la vor uko zelietuo kecü hau pie uko nu thupeluoshü. Hanu ngukelie, Jisu vorkecü, mu vor di u ze u ki ketho nu votatuokecü sü we, u bu u nou meyhumezhieketuo la mo, u bu nu u nou kemezhietuoketuo la rei mo, derei sü we, u nou mene, tsiu u bu puo kerüli ketho, puo keba ra balieketuo pu we. Süla Jisu pele tuolie di baketamia we, kijü hanu thepe thesako, lhenu kepekako, kijüu rüge rüzhükezhüko, tsiu diekre lu hau pukezhüko, sidi sie, puotei thela puo sü vor u penuo tei bata zolie isi di, u nou kehou keruo chü mu michie baketa mese mo we. Kekreilamonyü Jisue vorkecü süwe, u ze u kinu votaketuo la puoe vortuo bakecü la. Mu süwe, u dze, siedze kesuo puo la nu rei mo, derei süwe, u mo mhacü mhatho kemo hauha chü kesa pie, puo mo vi pie, thedze chü zokecüu mhielieketuo la, puoe vortuo ba zokecü la. Filipiko thuthe 3, khuso 20 mu 21 nu süu pushü. Khrista kitsa tuo di siaketako, puoca u kekhriemia u mhodzü voketako, sünhie sü rhei sieta rei tuo. Siro uko rei rhei ba di Ukepenuopfü vorkecü tso ro, uko rei süko zekho di, kimhu geinu kese di, telhe kecha shie la, Niepuu ze ditatuo. Thesaloniamiako kerieu thuthe 4, khuso 13 nu 18. Süla teisozha sünie sü zo tsü we, u kekhriemia, u ze kekhota di, u nou suo thor pfü bayakezha. Süko sü ze kesetaketuo teisozha puo kecü. Mu sünie sü we, telhe kechachie, kekho sa motaketuo la, kesetuo kecü teisozha puo kecü, haha pu we. Süla teisozha sü we, u kedepfü di baketa teisozha, u kedepfü di baketuo teisozhau monyü, u nei le mo di pfhe bakelie teisozha puo chükecü mese we. Tita thuthe 2 khuso 13 nu pukecü. Sizomonyü u bu, u siedze kevithou chütsishü u tsüketuou nu, u mho kezhathou Ukepenuopfü mu u kelakelieu Jisu Khrista zayie chü di vorketuo pfhe balie nu saya isi. Teisozha süu se u siedze kevithou kecü Ketholeshü hauha pu we. Miapuorei kevithou ze keseketuo la michie baya mo. Miapuorei kevithou ze keseketuo la puo nou kehou kero chü di baya mo. Derei puo nei le mo pfü di baya. Süla u siedze kevitho süu sü u mhodzü nu vorkezhü süu le di Khristamia we u nou mene bakecü mese we. Mu puoe tsiu ba vorkecü süu liro, puo pfhe kebako la vortuo zie isi. Ibriko thuthe 9 khuso 28 nu süu pushüte. No dodzülie di puo pfhe ba me? No dodzülie di bata liro, puo vorkezhü süe n la nu vortuo zie. Mia u la nu vortuo kezhü süsü u nei thor baya kekreilamonyü süe u khrie u rhukecü la vorzhükecü la. Kediu we n la nu vorzhükecü süu le di no n neiliekecü mese tuo zo. Mha kehoupuo shierei, die thelau we meyiethor. Sükemhie di Ketholeshü nu Jisu die thelau rei, Phesikeshü thuthe 22, khuso 20 nu pukecü, die hako zhapu chükeshüu puya, ketho zo, a mhai vortuo. Amen, vorliecie, Niepuu Jisu isi. Jisue mhai vorzie. Mu die hauhae puo dieko donu die thelatho, mu hauhae meyiethor zo puote. Süla Ketholeshü nu die thelatho, die kemeyietho, si mu pele di baketamia, u nei u nou mvü di süu pfhe bakelie mese we. Jisue pethakelieko ki pu di, uko kephrü nu Johan thuthe 14 khuso 4 nu nguliekecü. Siro nieko a voketuo nu chau si ba, isi di pushü. Jisue hau pukeshü ki Thomae sie, hie kikidi süu silie vita, idi puta. Jisu puotei pete teigei kedi dze pie uko ki putuo zo. Mu tsie teiu nu uko kerüchü keba hau rei teigei kedi dze kepu ba zo. Derei kepethakelieko teigei kedi dze Jisue vor di uko zelietuo bakecü süu sü lelie mota, rükralie mota, idi thedze süko sü bu, uko kedepfü mu uko va kemichie pfü di, hie kimhie di süu silie vita, isi di Jisu ketsoketa hau ngulie. Khrista kepelemia chü di, kehoumia chü cha setuo di, Jisu vortuo kezhü dze pukeshü ki, pethakeliemiako kemhie di, u kebu batatuo liro, michie batatuo liro, süue u kepele tso mo baketa zasite. Jisu Khrista kepelemia we, teigei kedi dze, Jisu la vorketuo dze, mu zasiko ngukeshü ki, pethakelieko kemhie di u kebu mu u nou kemezhie bata zhü mo zo we. Kekhriemiako, uko puotei krei sekecü puo nu lhou ba. Süla Khrista geinu khrukhre balie motuo liro, ketho dieu, kepetha die puotoukecüko rünyünyükecüu ki rei, diekreko, mhalu hau putuokecüko süko rünyünyü kuotuotaliekevi tei puo nu lhou bawe. Mu mhasüko sü bu, u kebu pie Khrista vorketuo dze süko sü lekeshü ki, u neiu nu mvükelieu monyü süko si pie u kedepfü batalie vikecü, mu süko sü lepie michie batalie vikecü tei puo nu rei lhou ba ketho khrü zowe. Derei süwe Khristamia zho rüli mote. Kepelemia kethomia liro, penuokuote, penuokuote, thie we teigei penuokuote, thiedzü ki penuote. Isidi, mha kehoupuo ze kese zo shierei, u nei, u nou mvü, u nou mene di Jisu pfhe bakelie mese we. Mha kekrei puo ro, teigei vota nyükecü pukeba, süu keleki kemhiekecü puo nunu pu baya ga. Kepele puotou nunu, kele puotou nunu no süu pu baya me? Mo n thuo n zhazhü la, morei n mengu puo la, no süu pu baya ga? Khrista pele toulieketa la, zie rei, menuo rei, n siedzeu metsümecie pfü baketa la, süu ngupie neithor, süu la neithorkecü la, no teigei vota nyükecü, teigei dze mengu baya me? Mo kijü hanu pie, kijü hanu mezhieko pfü metsükecü la, n kelhou, n mhatho-u ngupie n neilie moketa la, mhako n kru nu vorlie moketa la, no teigei vota nyükecü dze pu baya ga? Hanu sikecü puo nu batatuo liro, noe kijü hanu n responsibilityko pfü metsü di süu nunu rüdalie di teigei votaketuo süu mengu bata liro, süue teigei mengu ketho chü ba mote. Kijü hau nu pieko nunu rüdalieketuo kele zote süue. Mu süue ketho die ze ketherte. Korinthmiako kenieu thuthe 5 khuso 1 nunu 5 nu, Paul-e kijü hau nu u mo pfhekiu mu teigei kechachie baketuo ki dze pushü. Paul-e teigei süu mengu thor bakecü, kerhei süu sü bu, cie rheita ketuo themo hauha mezhülieta nyü bakecü, puoe süu dze pu. Derei puoe pu lakecü liro, a teigei vota nyükecü dze pukecü süu liro, kijü hau nu ba metsütakecü la a süu pu ba mo we. Kijü hau nu responsibilityko nunu rüdalieketuo la a süu pu ba mo we. Paul-e süu rei pu late. Verse 4 nu, thela ki, süu sü hau rhokewa le monyü isi. Kelhou hauha, kijü hau nu responsibilityko chü metsüketa la, a teigei vo nyüketa süu pu ba mo we. Derei kerhei bu siataliekevi mezhü zolie di, hie we zolie nyü ba zo isi. Khristamia ketho zasi we hauha we. Kemezhiekelie ki, mhako u kru nu vorlie moketa ki, teigei mengu pie mehumezhie. Siro, mhako puotou la vorkelie ki, mhako u kru nu la vorkelie ki, teigei rükra la mota, itatuo zhü sie, süue mote. Paul-e nu Korinthmiako kenieu thuthe 5 khuso 4 nu pukecü, ketho, hie pfheki hau nu keba ki rei, hie mehie melo di, hie nu kenyü chü baya zo, isi. Teigei mengu ketho chü ba zo, derei kijü hau nu kelhou ki zo shierei, hie responsibilityko, Khrista la hie meseko, Khrista la hie zhatsatieko, hie chütsi tso shütuo, hie rhie chü baya we, isi di puoe pute. Süla puoe Timothiko kenieu thuthe 4 khuso 7 nu pukecü, a tavo tsoshüte, isi. Teigei mengu mu teigei votaketuo kenei sü bu thie sodu taketuo kele nu balie. Tsiu, Niepuu we kijü hau nu u bu kedipuo chüshü di, u pethe pelhoushü shi, u kelashü shi, mhatho süko sü puo zayie la chüshüketuo tsatie zokecü we, rei shierei, rü shierei, u kevitho pie chüsi voshütuokecü kele süsü se di lhoushükelie, mu süsü chü vo tsoshü morosuo we. Kelhou süsü we, teigei mengu ketho chükeba, mu teigei purpose sü se di lhoukeshü we. No Jisu la vorketuo dze, mu zasiko sikeshü ki, n nu n kera bataya me? No kijü hau nu n kelhou ngupie n neilie moketa la, teigei vo mhata nyükecü kele se bataya me? Hanu sikecü nu bataya mha liro, no va puo n thuo n ketso kesa lashücie. Korinthmiako kenieu thuthe 13 khuso 5 nu, kepele nu lhou ba mo mo shie, no n thuo n ketsoshücie, idi pukeshü tuoi. A kepele nu ba zo mo, a kepelemia di, a thuo a lekeba hau, puotoukecü kepeleu zo mo, isi di, no n thuo va puo n ketsoshücie. N kera keba chie, no sü n ketsoshücie. N kera keba chie, Niepuu dieko pfhüphrü, mu Niepuu dieko rünyü sashücie. Mhanu süko nu rei n khruohilie mo mha liro, liethomiako ki vorliecie, a ki rei vorliecie, a miphu nu rei vorliecie, a office nu rei vorliecie. Teigei kedi dze, kelakelie dze, süko sü kepu nyü thor baya zo we, mu puotei pete nu pu nyü baya zo we. Sidi, Niepuu vorkezhü, kelakelie pie u tsüshüketa sü vor di u zelietuo vorkezhü, süu dzeu si kemetso tuo di, kepelemia chü u nei morosuo we. Kepenuopfü bu japie uko peteko tsücie, nieko pezie ho. N pezie we Pastor n zapu keviko la. Siro a haki hanu kepezie dieu we pu lashü moro, rünu moketa la a puotei hoyo selietuo. Tsiedo nieko nie nei se di vor di nu, puorhi kekreikecü nu Niepuu zapu chükeshü peteko pezie ho. Siro u kehoue nu teicie kepra hakemhie di, thenumia krotho bu zo shierei, vor di nu, khise kehou hakemhie kecü puo nu kehou nu zapu chüshü di, Niepuu theja ngulie mu hie krotho bu mia puopuo kecü mha u these nu sie tha di Niepuu zapu chüshü di u neilieyakezhako la, kehou rei pezie kecü süsü rei se kehou pesikecü süsü chüshüya. Tsie uko keze di nu thekha tsali puo kelikecü süsü chü lalietuo. Dieliekevi khu 248 süsü kelituo mu tsie nhü kemhie di nu ketse kerüsuo kroko thenuko keseko bu uko kehou tsali hauha talakeshü süsü chülietuo. Tsali khu 248 ngulie ro pete sie tha lalietuo me. Uko pete keze di thela nu mechü kecha süsü puotei selietuo, pete puotei selie rei vi. Pesotho gei keba kekhrietho a Puo, n pezielie, no tsiedo zo shierei, hieko bu nu a Niepuu, puorhi kekreikrei kecü nu a Niepuu, hieko khalapie n dzie nu süsü, n dieko rünyüshü, tsiu a Niepuu le lashü di nu, Niepuu kelhou hauha nu, hieko khalapie n tsü morosuokecü, tsiu thiethie kelhou nu a Niepuu, hie Khristamia kelhou hauha bu nu a Niepuu, kikemhie morosuo shi kecüko si lalie mu, hako ha rükra la di, lhou pesuo lashü morokesuo teipuo khapie hieko tsükeshüko la, n pezielie Niepuu, no thie japie hieko ketsü kemhie, hieko keze di nu n rüsuo di nu, a Niepuu n thejako ngukelie kemhie, hieko bu nu a Niepuu sodu kenuo nhie zo shierei, kikemhie di a Niepuu, tuo vote shi süko ha pete nu, n medo si di nu a Niepuu, hieko kelhou hauha bu nu, Khristamia kelhou hauha Niepuu, nu lhou pevi lashü di, hieko bu hieko khatsipie, mhodzü nu süla kelemia chü phrecie di, tsiedo there nu thela ketso, no hieko khruohikeshü la, a Niepuu kethezie khapie n tsüshü di, Jisu za nu, Niepuu n za tsheshü di, keko mu theja chaya we. Amen.